Whātala whātu le amatanga le neva yaso I lo tātou atanu. Ai usi mai il whaafonga se whaapopongo tala whau mai Sāmoa. O se tasi o por kalame mai New Zealand na whaatala no ina le whionga le pandemia, le lauli le mali tompo la te wau fosishment. Na whaali ai so na whinanga loe whaatatau I le mata upo, o le se 4 miliona lo tau vai le tumalo sa whata. Sau no le pandemia, e lena o le tumalo sa whata loa a fia I le mangote o le waa le mana wanui, ai o loa a fia toi foi masi umu ma le whanga, pe a tawhianga I ai le au. Whai loe la uli na vesota I mai sui pandemia to lua I Sāmoa, e whionga mulipola na rosa ale mo lio, toi lupe poumune nuku o na semo, e nei e whaamautu le leile so tanga o a whioanga male malo, ona o le malo Sāmoa e whesa ngai ma le malo New Zealand I tūlanga whaavao malo, moni tawi whaawau lea ngai le lumanai. Pe le sila fio le vaiaso o tuanai, na whailoa I ele tu malo a toa sa whata, ma au tasi mai o la asavalia le lātu komiti wa mai o na filifili le malo, e nei e whailoa I mawhailoa fo iei a lātu tāpenanga wa ta oto, e au fiai fo I ma le lātu tu stupe wa leva na iei, e whaase e anelo iei le se 4 miliona Tala, e whaia muli nisi whiutana inga le tu malo, mo le vai no le se leni. O le tae o nei le tu laiva, o le awha alawi loa lo ia I loa, I tamai tai tau sala tau vai to se 4 lua, le o le asa ili mai ei se tau sala, mo le atunuu whapea fo I le tau vanga mo le Pasifika. Mai o le polkalame, o le awha tu teia level whal Sāmoa, o tangata tā whawhau mai mo mai Sāmoa I pia, mai o ta oto fo I le polkalame o le aso valu o le masina fau, e whatau nui nei le tau vanga tau sala. O le polkalame o le so a mai o na whia le whaalawi lo o tau sala e se lua, o na ngai atulo leo I lanto I no whanga wa tāpina I nei whaamautu wai, au whanga solo vai ngai se ese o le tau vanga. O tau sala e to se lua e au fia I lanto nei. Miss Samoa USA, Amaryllis Savannah Moana Manuma. Miss Illy's Clothing Boutique, Blessing Jane Langaali Schuster. Miss Paradise Finance, Whiangai Mali'i Soti Mapu. Miss Whanea Lily District, Julia Liulangi Leuta. Miss Samoa Queensland, Larona Janelle Tivoli. Miss Mapumaya, Marusiana Olivia Kelsey Sititi. Miss Oriana Siva Academy, Bainu Ulasi Barge Leao Pepe. Miss Samoa New Zealand, Paulina Aveese Tapuai Soti. Miss Samoa New South Wales, Priscilla Tato. Miss Julie's Biscuits, Siainiu Fido. Miss Lavash Couture, Sina Molin Fatahu. Miss Vaisala Hotel, Tiare Sylvia Vai. Malfale televisi le TV tasi, o lo lato umia ia, e whaasala lawina I le tauwanga tusala o le nei tausanga. Na toi wa ai e lunga le ala tele o taulanga I pia, ma so o se vaengo le atunu. Le whaali o le mitamitanga ma le fianga e whaaftai e tuai le atunu. E na wamanu malo ai le au le atunu le toa Sāmoa, I le lata alonga ma le awatonga le poana pō. E le taulanga ato e pia sa tau mawhai e tuai malu le malo e pui le saonga le mō. E le ngata le solo le tele o ta vale na awa yatu. Ai o le mamalo le atunu mai mō mata, au tau le la ngona ini leo tala noanga I le fe eio pua ta vale, o musika ma le fe eio tangata, e whaadi ailo lato fia tele. Peita I lo iai fo inisio whaafita au lo tau mawhai malu le malo ina ia tau fia, e na wapoloka inisio tupulanga le ala tele, ma poloka I malwhewa I ta vale afi, e whia lato fianga ma ta oto ma nofo I lunga le awala, le foi na tula I mai ai nisi o whaafita au li na wā a fia nesi wa pāla lasi ese ma nisi o ta vale wa tumu e iei piki apu ma loli, mai na whaalia se tasi o malu le māloi te la faule pōne pō, e mānia le fia,
ai ua ova atu mai le tūlanga, ma o atu ai le tūlanga lama ti ai le soifua, mai pe a wha pēr wha a wawe pēr, e ono o atu lava ina maliwa i se tasi. Mai ua lau sila fia uma aina mai ai le taalonga le pōna pō, toa Sāmoa e tautu se fulma le whā, ma ai ono na maua e uso mai tonga. Ai mai taalonga lava, i le whaai unga le vaiaso, ua le manuia uma taalonga e tolu a le au tamaita i le soka, sa tau wahai i taalonga whaavao maa loa le lolangi, e na wawhaia ina mai le awa wharani, ka nata ma Nigeria. Le wato e fo i manuia mai i le awa tamaita i sio tātou tino, a le awa ofisa ma tamaita i tā alo. Ai o loo tu mau lava le anganga whaanga i tia, mo se teimi mua tal whasorapito o ta alonga soka, mai le vaenga o tamaita i, wa au sie se ta amile sangoli po laulangi, e pe ona au waia tu iei i le tausanga nei. O talafobia, whamanuia tele le tue fōwhanga amatol nei aso, whasoifoia.